Pag to nag-iinom ako, di ka magpapara-text, di ka magpaparaapod. Masundo ka pa duman. Sa sunod daw, di ko dadarahon cellphone ko. Tapos hindi lamang ko makapokus magparainom. Ano na tayo? Aram na nag-iinom, maapod. Aram na nag-iinom, ma-text, ma-chat. Napapasupog man ko sa mga kainuman ko. Dai sabihan ka tong ano, barkada ko duman sa bata niya. Iba niya, ni may sugon, ako lamang, di lamang ko mag-arog ka. Kagayod to. Kagayod. Tig-istorya ko lang sa imo, bako man ko to. Istorya niya, adi man lang to istorya. Kapay. Tig-istorya. Talaga to. Tig-istorya ko lang, ani. Kasi barkada ko. Tigsusundo ta ka man sa inuman, tigte-text ta ka man pag nasa inuman, tig-aapod. Bako man ako. Ah, dai man, ika, bako man yan, iko to, si barkada ko to, tig-istorya ko lang. Nariribong. May nagsusundo sa imo sa inuman. Kapay ka man, siya man masundo sa ko. Maman sa ko nagsusundo baga, di man bago sinusundo. Sabi ko kaya. Tanaguli man kung kusa. Di ka man talaga nakikinuman ako. Kaya nga ni, siling mo ako to, di ako pinapayagan. Kasi siya nagsusundo sa imo. Bako nga ni ko to, tig-istorya lang sa kuya, dubago. Sa imo. Kaya nagsusundo siya, masundo sa ko. Karo ka man. Ha? Mapapasundo na ka dito sa May sugon ka man. May panira na. Papa. Maluto muna lugod ko. Lo, ah!